Witam was wszystkich. Juje Klaudia Durczok. Mieszkam w Radlinie. Pisło mi ten rok 13 lat. Chodzę do szkoły powszechnej numer 3 do 6 klasy. Przyjechałam tu wam pogadać o dawnych czasach. Wiecie, jak miałam pora lat, no chyba z 5 albo 6, starka dycko do mnie przyjeżdżała. A co by nie jechała gudą, to ją i taszka chowała. I w tym czas uno spała. A to dopiero było. Starka przycznikiem opowiadała mi roztomańte bery bojki. Najgorsze to były te o podciepach. Jak my co zmajstrowali, to starka na nas ryczała: wy pierzyński podciepy! My nie wiedzieli, co ona do nas godą. A rozpadała tak, że jak diabeł widział, że mama zostawiła dziecko nieochczone same, to właził bez kumin do izby, krodie i podciepywał swoje. Ten diabelski bękart był okropniście chwetny, miał wielką głowę i wtyd ryczał. W nocy, jak wszyscy uśli, fez wyrobił, skokał po byfyjach i się obwyrał. Ludziska, co by temu zaradzić, do izby puszczali kokota. Kiedy go diabeł fez się boi. Taki kokot, jak ujrzy diabła, narobi tyle alarma, że wszyscy z nich się zlecą. W ten czas czort uciekł. No i jak się mój kuzyn narodził, to ja się u niego fez boła, że ten diabeł go ukradnie. I wtedy z kolejnego siedziała. No i tak moja starka jedną bojką załatwiła Bajtlowi darmową opiekę. No bo moja starka je fez dobro i mądro. Teroski pokochałbym zdjęcie od mojej starki, kiedy mu już 89 lat. Je jeszcze mocka wizgierną. Nieraz godała mi o tym, jak ludzie dawniej żyli. Wiecie, ponoć pierwej było całkiem inne życie. Kto z was pamięta, że po chleb i masło nie szło się do sklepu? Ino trzeba było to samemu zrobić. Moja starka też robiła chleb, a przed upieczeniem go w bradurze robiła krzyżyk. No bo chleb to była świętość. Nie leżą te jak te ruski po drugach i hasiokach. Jak chodził w kościneczek spod naziemia, to się go całowało. Dawniej zgorniali okrówki ze stoła i ciepali je kurą i krową. Żaden nie pomyślał se, choby taką jedna okrówka wycieplić. Teroski pokochałbym chlebiczek, kiedy mi wczoraj ujec zrobił, co je piekowym. Prawda, Hegan Cwajny? W mojej familii je wielki szacunek do chleba. Wiecie, moja starka robiła se i masło sama, bo mieli krowa i mleka było mocka. Działała go w drzewianej maśnicy, a ja bym pokochał w półfuntek. No, to je taka forma do masła. Wiecie, moja starka miała jeszcze kąsek pola, na którym sadzili kartofle i sioli pszenica. Największą w ten czas uciechą do bajtli było lotanie po ściernisku, chowanie się w snopkach, puszczanie draków i fojera, w której piekły se kartofle. Bajtle bez ta fojera skokali, przez to śmierdzieli jak dudki. Kuwyli cygarety ze słomy, a kuckali wiela wlazło, jak się tego kurzu nadychali. Teroski to nie mamy wiela pola. Jedynie co na pora dżundek, morchewki i pietruszki. To jest lepsze niż siedzenie przed komputerem. Wiecie, my Teroski mamy jeszcze piękny ogródek, w którym pysko się fontanna, a w stawku pływają ryby.
Ja się tam lubię posiedzieć. A najlepszy z moją najlepszą kamratką, z moją starką. Dziękuję.